bonswar e byenveni pour swiv sa enn News Extra avek mwan pour sa Mardi le 16 Avril. I annan Divizyon Dimoun Aze e Dimoun avek Dezabilite ki'n lo La Digue ek Praslin dan kad zot kanpanny pour sansibiliz bann dimoun tou laz kont bann labi anver dimoun aze e dimoun avek dezabilite. E i osi annan PUC ki'n anons en rediksyon dan tarif elektrisite ki pran lefe apartir sa semenn. PUC in anonse ki apartir yer, le 15 Avril, pou annan en rediksyon dan tarif elektrisite. Sa revizyon i vin apre ki PUC li menm in vwar en rediksyon dan son kou pour karbiran ki pey avek SEYPEC. 60% sa rediksyon pou ganny pase lo konsonmater e PUC pou kolekte sa 40% pour zot bann lenvestisman. Nou'n ariv lo letan kot PUC i fer lanons lo revi ki annan pour fer avek fuel, apre ki annan pour fer avek son logmantasyon dan tarif pour son investment plan la prosenn 4 an, avek son soutenabilite dan lo ki konsern son performans finansyer. Dernyen revi nou ti fer ti le 15 Zanvye 2024. Nou ti vwar pour dir elektrisite baze lo pri fuel avek en konponan pour PUC ti bezwen ganny monte par 60 sou. E nou ti donn en promes pour dir sa pou ganny revize ver Avril sa lannen. E la i letan kot nou ganny sa konversasyon e nou fer sa revizit. Ki nou'n vwar dan sa premye 3 mwan ki'n pase, Zanvye ziska Mars, lafen Mars, nou'n vwar en rediksyon dan pri fuel. An mwayenn, pri ki PUC i pey SEYPEC fuel, nou'n vwar en rediksyon anviron 1 roupi 25 sou. Ki sa i vedir lo tarif elektrisite e ki mannyer nou aziste avek lenpak pour accommodate investment PUC? 1 roupi 25 sou dan pri karbiran, rediksyon, i vedir ki elektrisite, tarif elektrisite, i devret ganny en rediksyon par 34 sou. Me nou, nou pou fer en rediksyon 20 sou lo en balans, en lapros balans kot PUC pou retenir 14 sou dan sa rediksyon pour al anver lenvestisman e nou pou pas 20 sou rediksyon lo bil konsonmater. Sa 20 sou, akoz la nou le 15 Avril, nou pe sanz tarif ozordi. Bann meter ki nou pou lir dan sa laprosenn 3, 4, 5 zour ki pe vini, i posib zot pa pou war gran rediksyon dan zot bil elektrisite. Sa rediksyon pou plito reflekte dan lot mwan ler nou lir elektrisite bil ki zot in konsonmen plito pour mwan Avril. A lenstan la nou pe lir konsonmasyon Mars, apre en bout dan Avril. E se pour sa rezon ki zot pa pou vwar sa gran benefis, or sa benefis ki annan apre ki nou fer sa rediksyon dan tarif. An mwayenn, si en lakaz pe konsonm anviron 400 unit elektrisite, e sa rediksyon 20 sou pou fer ki son bil pou redwir par anviron 80 roupi. E sa, parey mon'n dir, pa pou aparan la, dan sa enn mwan la, ziska ler nou lir ziska lafen Avril, me plito dan lot mwan ki pe vini. Nou pe kontinyelman obzerv pri fuel ki mannyer i evolye. Nou dernyen konversasyon avek SEYPEC in montre pour dir dan sa prosen 2 mwan, i pou annan serten stabilite dan pri fuel ki en pe pli lour. Nou apel sa 180 centistroke, ki i sa enn ki nou servi plis Mahé. Tandis ki dan pri dyezel, nou'n kontinyelman war serten varyasyon. Boner Mars in sanze, in ogmant en pe son pri. E la SEYPEC pe dir nou pour dir i annan serten stabilite e i annan kek posibilite kekfwa ki dan sa semenn ki vini nou a ganny en batch ki pri i desann en pe. So ki sa i vedir, dan la prosenn revi ki nou pou fer ver milye Zilyet sa lannen, i posib ki nou pou vwar serten stabilite dan pri elektrisite, baze lo pri karbiran ki nou pe resevwar avek SEYPEC. E sa dernyen lenformasyon ki mon annan, i difisil pour get pli devan ki sa. Dan plan lenvestisman PUC, bann proze ki pli prominan, i annan zenerater pour Mahé, i annan anviron 16 megawat ki nou'n sinyen kontra, ki la nou dan milye procurement avek sa kontra, kot nou mazinen target se ki ver milye lannen prosenn nou pou pe commission sa de zenerater. I annan osi logmantasyon kapasite pour Praslin. Ozordi Praslin, zenerasyon avek demann i vreman pre. E osi i annan en bon pe bann vye masin ki nou pe fer marse laba e ki nou pe plan pour ranplas zot dan sa premye lorizon ki nou ladan la. Ki fer ki nou'n award en kontra osi pour Praslin pour anviron 8 megawat kapasite, kat masin, kat nouvo masin, pour nou kapab balans en pe demann avek prodiksyon, kot nou a kapab annan en sistenm en pe pli reliable pour Praslin. Kot i konsern sekter sewage avek delo, nou pe kontinyelman invest. I annan sa sistenm La Digue, kot PUC pe invest son prop kapital dan pour fer sa tretman, sa plant tretman. Apre i pe servi larzan loan pour fer lenfrastriktir otour sa plant, savedir network. E nou osi pe invest dan sa nouvo kab soumaren ki nou pe al mete pour La Digue. I en depans ki nou'n fer lannen pase. I reste en depans pour fer pour lenstalasyon. En depans pour fer pour nouvo stasyon. Nou pou bezwen en nouvo stasyon La Digue, La Passe, en nouvo stasyon Praslin. Nou'n fini donn en kontra pour sa stasyon La Digue. Nou pe travay lo enn pour Praslin. E ki fer ki sa osi pou ogmant system reliability La Digue, e i a permet osi annan plis kapasite, an vi ki deza gouvernman in larg en pe lo sa bann zafer moratorium ki ti annan anver biznes touris. Nou pe vwar pour dir kekfwa demann pou ogmante La Digue dan la prosenn 2 an, 3 an, e sa nou pe met nou pare la pour kapab akomod sa sitiasyon. Mahé, zot pou war, nou pe kontinyelman enpakte semen. I pa en keksoz ki nou enjoy, me i en keksoz ki nou bezwen fer pour sanz sa bann tiyo ki pa pe perform, ki pe kontinyelman annan fwit ladan, pe kontinyelman kase e pe kree plis domaz. Nou pe travay dan rezyon Bel Ombre, nou pe sanz laliny tiyo, la prosenn landrwa nou pou dan rezyon Beau Vallon, Glacis, towards Mont Simpson, an desandan pour al Glacis. E i annan pour fer avek sanzman tiyo. E apre, nou osi pe konsantre dan rezyon Victoria. Zot pou war pour dir i annan en kontrakter ki pe travay dan Victoria. Nou pe enpakte en pe sa main semen ki anmenn ou Beau Vallon, ki pas devan Courtyard. E tou bann travay ki PUC pe fer pour met provizyon pour met kab pour kapab anmenn Beau Vallon, an rekonesan ki Beau Vallon pe al devlope, pe devlope pou vin sa load center touristik pour Mahé. Nou osi annan en lot kontra ki nou pe award la pour pas dan Albert Street, kot pour nou reorganiz sistenm delo ki pe al dan Nor Mahé atraver Castle Road. I reste en bout pour nou fer depi Clock Tower ziska pre kot De Palm Cinema pour nou kapab konekte avek sa bout ki nou'n fer Castle Road. So nou pe kontinyelman envesti dan upgrade, renouvle lenfrastriktir PUC. E sa i koute, nou dernyen revi ki nou ti fer, nou ti vwar pour dir ziska 2026, 2027, i pou kout nou anviron pre 2.6 bilyon roupi, baze lo sa bann proze kapital ki nou bezwen fer. So, i enportan ki nou'n reviz tarif, nou'n fini fer lazisteman dan delo avek sewage, nou pa pou tous ankor. Nou pou kontinyelman tous elektrisite ziska ler nou ava ariv lo sa nivo 8.4% ki'n ganny aprouve. Pour ki fer ki pozisyon PUC pou kapab kontinyen ogmant son servis ki donn son konsonmater, ogmant performans osi, e delivre en servis en pe pli kalifye. Resaman, Divizyon Dimoun Aze e Dimoun avek Dezabilite in lo Praslin ek La Digue pour 3 zour pour sansibiliz dimoun lo bann diferan form labi. Sa bann zofisye in pas dan lekol, odit bann fasilite gouvernman e osi vwar bann dimoun dan lakominote. Officially, nou pe konmans nou kanpanny pour nou raise awareness lo labi lo bann dimoun aze avek dimoun dezabilite lo sa de zil. But at the same time, akoz i annan lezot bann issues ki nou anvi, konmsi nou profite ki ler nou lo sa de zil pour nou tackle. Par egzanp, nou'n al vizit School of Exceptional Child, Baie Ste Anne. E apre nou annan, akoz nou annan en progranm osi ki nou pe konmanse pour nou odit bann fasilite gouvernman, akoz nou remarke pour dir i annan bokou bann problenm aksesibilite pour sa de group dimoun, e nou'n deside ozordi at the same time konmans sa legzersis isi Praslin. E nou'n konmans avek lopital. Ler nou fer bokou bann meeting avek bann lasosyasyon ki afilye avek dimoun aze oubyen dimoun avek dezabilite, en keksoz ki toultan resorti se ki bann fasilite piblik i difisil pour zot akse. Par egzanp, i annan napa ramp, i annan bann doorway i sitan narrow ki bann dimoun dan wheelchair pa kapab pase. E la nou'n deside fer sa legzersis, konmans avek bann servis Minister Lasante, e ki prezan pour nou pous nou lazanda devan, pour nou fer zot regete, parey ler zot pe refer bann lenfrastriktir, si i annan bann fason pour zot rearanze, remodifye, ki kapab adres need sa de group dimoun osi tou. En keksoz ki nou'n realize, bokou bann doorway, zot larzer i oke, par egzanp, pour bann dimoun ki dan wheelchair kapab pase, selman kekfwa dan bann lasanmben, i pa disabled friendly in the sense ki, par egzanp, si en dimoun ki dan wheelchair ki pou bezwen, i dan wheelchair pour li kapab zis antre, take a shower, napa, i annan bann bathtub, oubyen i annan bann shower ki annan sa bout beton ki zot bezwen pa kapab step over. Apre nou remarke pour dir dan, napa en designated parking pour bann dimoun avek dezabilite. So sa osi tou i en keksoz, i en konsern ki lasosyasyon bann dimoun avek dezabilite in fer resorti a plizyer repriz, e ankor la i en loportinite pour nou, akoz i form par nou progranm ki nou pe pouse, ki apard aksesibilite, ki bann landrwa piblik, dan bann parking, ki annan bann designated areas specifically pour bann disabled parking. I annan bokou bann issues ki atase avek zot ki ganny mete de kote. E nou konman sa divizyon ki regard sa de group dimoun, par egzanp, zot in konnen oparavan, nou annan nou helpline, e nou pe vwar pour dir nou pe kontinyelman ganny bann phone call. Nou annan nou helpline 260 30 30, ki nou pe kontinyelman ganny bann phone call ki bann dimoun pe raporte pour dir i annan labi ki pe arive, swa lo en dimoun aze, swa lo en dimoun dezabilite. E sa pour nou i en cause of concern ki menm, ki'n fer nou deside, apard ki bann lezot issues ki sa de group dimoun, pour nou atak sa issue spesifikman. E enn ki nou le fer, se ki konmans avek bann manrmay lekol. Akoz bokou, parey nou pas dan lekol Baie Ste Anne bomaten, bokou zot in lev lanmen, zot annan granparan. E nou le konmsi sa ledikasyon pour sansibilize konmans depi tipti, pour zot konpran laspe labi li menm li, bann diferan form labi li menm li, bann sentonm ki menm zot, si zot en pe tipti, ki zot pou kapab vwar, e si zot bezwen konsernen e kapab dir en dimoun, en adilt, pour dir tel sitiasyon ki arive dan tel kot mon lakour, avek mon granmanman, avek mon granpapa, pour zot kapab, konmsi pour zot osi tou, apre i en fason osi pour fer zot konpran pour dir sa de group dimoun, kanmenm zot aze, kanmenm zot dezabilite. Zot en imen parey nenport dimoun, e zot bezwen swen parey nenport dimoun. E ki nou le lasosyete konpran pour dir sa bann size, sirtou issues ki annan pour fer avek labi, i pe arive, i vreman pe arive lo nou de group dimoun, be it labi fizik, labi emosyonnel, labi verbal. Bokou bann dimoun aze ki nou ganny bann phone call avek pe ganny severman neglize. E apre nou annan labi seksyel osi tou, labi emosyonnel tou. Wi, so i bann diferan form labi. Selman de labi ki nou ganny bokou plis ka, se labi finansyel avek neglect, neglize. Nou ganny bann call ki ti annan bann dimoun kot zot lakour, ganny lock dan lakaz lazournen antye, napa personn avek zot, pa pe ganny manze, pa pe ganny okenn lasistans. E aktyelman, bokou fwa, i en vwazen ki pou call nou, ki pou raporte pour dir tel, tel sitiasyon i arive. E bokou fwa, nou ganny bokou bann rapor osi ki bann dimoun, bann manm fanmir oubyen bann carers, i pran larzan sa bann dimoun, i pran zot larzan, i annan ki al labank ki pran zot larzan, e ki zot, kanmenm sa dimoun pe pran zot larzan, selman zot pa pe pran sa larzan pour zot adres bezwen sa bann dimoun. Rather, zot pe pran sa larzan, zot pe fer pour zot personnelman. E sa i en konsern ki nou vwar preske toultan nou pe gannyen. Aktyelman nou pa ankor ganny okenn phone call, par egzanp, Praslin pour finans, nou'n ganny phone call plis Praslin lo neglizans, lo neglizans. E apre bann phone call ki nou gannyen ki vreman fer lapenn, bokou fwa bann paran, ler zot in vye, kekfwa zot leta lespri pa parey ki i ete avan. Nou ganny bann phone call whereby sa paran in pas propriyete, in pas lakaz, in pas later lo sa zanfan, e apre sa zanfan i met sa paran a laport. Prezan nou, nou ganny bann phone call, nou ki bezwen step in prezan, e pa konmsi sa bann zanfan ki pe kategorikman refize pran ka avek zot bann paran dimoun aze, zot bann dimoun ki aze, e la nou, either nou pou bezwen met zot dan bann home, bann government owned facilities, oubyen sey find en lot mwayen pour asiste zot. Shinta Banan, ki Quality Assurance Officer dan Departman Divizyon Dimoun Aze e Dimoun avek Dezabilite, i dir ki lakour pour bann dimoun aze lo sa de zil pe byen ganny zere e ki bann pti defayans pe ganny adrese. Dan lakour dimoun aze La Digue, i annan senk rezidan pour le moman. Mostly zot rezidan i dimoun ki sorti Mahé. Parey zot kapab konpran, nou ganny plis aplikasyon pour dimoun ki sorti Mahé ki dimoun ki sorti lo zil. Apparently, bann dimoun lo zil i take very good care avek zot bann elderlies. So, nou war nou, nou bezwen pran dimoun Mahé pour fer vin reste lakour dimoun aze lo zil. E nou dan EDD, nou annan en standard care ki nou swiv pour bann lakour dimoun aze. E lo La Digue i pa ganny eparnye, nou swiv menm standar, e nou war ki wi, lo bon laliny, me selman parey partou, there's still room for improvement. Nou ganny en konversasyon ek sa administrater, nou'n advise li kote ki pou bezwen amelyore, kote ki bezwen fer pli byen, nou bezwen zwenn ek son carer, nou zwenn avek bann rezidan, ekout zot bann konsern, nou regarde kote nou kapab antre pour fer zot lavi en pti pe pli meyer, e from there nou take up e nou fer li pli byen ki i ete la. Of course, bann pti problenm ki nou war ozordi, nou adres li there and then avek sa administrater, e from there nou ekspekte li. Parey la nou donn li en mwan pour li fer sir kot sa bann pti defayans kot nou'n identify i ganny rektifye, e apre en mwan nou fer li nou devwar pour nou retourn lo zil, pour nou vin regarde si vre in fer li, in fer li byen. E la prezan nou kontinyen, si non i pa ankor fer li byen, nou redonn li ankor en dele letan, nou retournen ansanm avek li, nou pa kit li tousel, ansanm avek li nou ed li pour li fer li pli byen. Si mon pou fer konparezon, sak homes i vin avek son diferan difikilte. Akoz dan sak home i annan diferan personnalite imen, dimoun ki reste dan sak home. E sak rezidan i annan son lekspektasyon. E sak administrater i annan son lekspektasyon e son fason fer. Me nou, akoz nou annan en standar ki nou swiv, nou anvi ki sa standar i pa depan ni lo sa administrater or ni lo sa rezidan, me lo nou tou ansanm. So at the end of the day, nou tou nou satisfe, mwan mon satisfe, rezidan i satisfe, administrater i satisfe, e lafanmir i satisfe. Me dimoun dan home i ase oke pour le moman, me selman parey ou konnen, zanmen nou kapab satisfer tou dimoun, me selman nou sey nou mye posib pour nou fer tou dimoun annan en lavi konfortab. E sorti kot home nou'n pas kot lopital La Digue. E letan ki ti ganny ouver, nou ti dir ki sa i pou en state of the art lopital ki pou donn legzanp osi bann lezot lopital dan larezyon. Konman ki zot vwar sa lopital dan kad dimoun aze ek dezabilite? I'm very happy and very pleased pour mwan dir ki lopital La Digue i very elderly and disabled friendly. Nou vreman satisfe e mon ti a kontan sezi sa loportinite pour mwan dir avek gouvernman, annou fer Sesel antye vin parey lopital La Digue, annou met lenerzi, annou met nou lanmen ansanm, annou met sa kouraz, nou tou ansanm nou pou kapab fer li. Sa in anmenn nou a lafen sa enn progranm News Extra. Mersi pour ou ki'n swiv atantivman. Reste avek SBC pour larestan nou progranm pour lasware e prosen randevou i pour Zedi. Bonswar e orevwar.